Hi Nang, happy birthday. Happy birthday na punta na kay December birthday mga bot. Salamat sa tanan. Salamat sa tabang na ni Jessica Birthday. Salamat. Enjoy sa inyong birthday. Hi na, happy 50th birthday. Good health ka na. Hello, blessings to come. Good health na mo. Enjoy. Happy birthday na. Happy birthday, tita. Yay! Hi Auntie Anna, happy 50th birthday. I wish you more birthdays to come and good health always. And once again, happy birthday. Bye! Happy birthday, and I hope you're happy sa imong adlaw. And I pray and hope that God will continue to bless your life and give you more and more birthdays to come. I hope more abundant blessings comes to your way, to you and your family. Once again, happy birthday. Hi Nang! Happy birthday! So, I wish you were here, but wala man ka dire, layo man ka. So, enjoy na lang your birthday. So, I hope you will have more birthdays to come. I wish you more good health and a happy life together with your little family. Thank you for everything. We love you. Enjoy your day. Happy 50th birthday, tita. Birthday good, kaswerte na mo kay naa kay tita nga hasama nimo. Butan maluluyon og kanunay andam matabang. Sa edad nga 50 mas nindot ug mas gwapa pagyapon tanawon. Hinaot mapuno imong adlaw sa tugma. Katawa og daghang blessing. Salamat sa ayo tita. As your weather specialist, magandang gabi sa ating lahat. At kung umaga man po sa iba, magandang umaga rin po sa inyo. Magtatablish na lang po ako sa mensaheng ito para mas madaling maintindihan ng lahat. First of all, I would like to greet one of the most important people in our lives. Happy 50th birthday po to our dear Tita, Auntie Anna. Today, we celebrate not just your birthday, but also the beautiful life you've built through 50 years of hard work, sacrifices, perseverance, and unconditional love. Tunay na napakabuti ng Diyos dahil pinapala niya kami sa pagkakaroon ng isang taong tulad ninyo. Growing up, I have always admired your strength and humility. Kahit marami na kayong naabot sa buhay, nanatili pa rin kayong mabait, mapagkumbaba at laging handang tumulong sa iba. You never worked for your own recognition, Paul. You simply gave your best and put your family first. Bilang panganay rin sa aming magkakapatid, mas lalo kong naunawaan at pinahangaan ang mga sakripisyong ginawa ninyo. Dahil sa inyong sipag at tiyaga, hindi lang ninyo natupad ang sarili ninyong mga pangarap, kundi natulungan ninyo rin ang inyong mga kapatid at pamilya na maabot ang kanila. That's the kind of success I truly look up to. So, whenever I think about my future, naisip ko kayo. Naiisip ko rin po kayo. Gusto kong maging katulad ninyo. Someone who dreams big, works hard, stays humble, and never forgets the people they love. Your life is proof that with faith, determination, and love for family, nothing is impossible. Talagang wala imposibleng magaganap. So, thank you for all the sacrifices, guidance, love, and support you've given us through the years. Marami pong buhay ang inyong na-inspire at nabago dahil sa inyong kabutihan. As you celebrate this special milestone, my prayer is that God continues to bless you with good health, happiness,
strength, and many more years with the people you love. Naway patuloy kayong gabayan, protektahan at pagpalain sa bawat araw. Mahal na mahal ka namin. We love you today, tomorrow, and always. Cheers to 50 amazing years and to many more beautiful years ahead, po. Happy golden birthday po, Auntie Annabelle. God bless you as always. Miss na po namin kayo. At maghihintay po kami sa inyong pagbabalik dito, here in the Philippines, together with your family, together with nila tito po. Thank you so much po. Bye! Bye-bye! Mama. Hello, Tito. Happy 50th birthday to you. Birthday good kanindot tanawon sa edad na 50. Salamat kayo sa kanang gugma, katawa o mga higayon na tuisipan niya. Hinaot ng imong bagong tuig mapuno sa maayong panglawas, kalipay o mga panahon, bisa sa Canada o bisan asa. Ang ting kanunay o hinaot tagan pang take o blessings karon. Have the best birthday. Good day, ninyong tanan. May the grace Almighty bless you. My dear Sister Anna, sa imong ika-50 nga tuig na tawhan, uban sa imong mahigugmaong pamilya, may all the blessings of our God ibubo diha kanimo. Hinaot ka natagaan ka daghang panalangin, dugang kusog o taas pa nga kinabuhi. Atong ipangayo sa atong Ginoo ang protection sa kanunay sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Happy birthday 50th to my dear Sister Anna. God bless and I love you. Hi ma'am, happy 50th birthday. Grabe, it's been 50 years. Half century, di ba? So, pasalamat ang makulap ko na nasa sa maling panglawas, maling pintan, together with your family, with our daughters, o with Kuya Tony. So, sa mga kapatid pa ron, deserve kayo muna kay grabe yung mga sakripisyo sa una, yung iba, mga bata, saksin sa imong pag-antos, anong sakripisyo, yung pagtarangganan mo, ibarog ka, isip usa ka gilikan kung wala siya sa mga kapal. God knows kung usa ka mga tao, ang mga qualities, isip usa ka kinamagwangan. So, no wonder kung nanong pa ka mga kinamagwangan. Once again, happy birthday namin, more birthdays to come. I hope taga-kapagtaas ang kinabuhi o good health. Happy birthday. Hi Nang, happy birthday, happy 50th birthday. Hinaot na nakalagad mayong palawas sa Terni. Salamat, tungkol kanimo, nakalarinig ka nila. Something Terni, enjoy your day, God bless, we love you. Happy birthday, Tita Ana! Good day everyone, it is a very special day today as it is my mom's birthday, and today we will have a bit of a feature videos of my family saying happy birthday. Yes, let's roll it. Whoa, wait a minute. Are those dinosaurs? No. Happy birthday. We hope you have a nice day because it's your birthday. Your birthday is very special to us. I hope you have a nice day. Bye. The dinosaurs are eating my food. Please, get the dinosaurs off of my food. Please, that's my last meal. Okay, sorry about that. The dinosaurs were just eating my meal. Anyways, what a wonderful video presented by Jesseline and Angelina Chan. There was an amazing speech, amazing dance moves. Everything was amazing. So let's move on to the next one. Hi, my name is Tony. To the most amazing wife, mother, and best friend. Happy 50th birthday. Welcome to the club. This is the time when you start complaining about your back and forgetting why you enter a room. Just kidding. I'm looking forward the next chapter of your life be filled with more adventure and greater accomplishments than you can imagine. The best is yet to come. I wish you good health, happiness, and
experiences to conquer. Love you always. Bye. That was a very amazing video recorded by my daddy, and I'm very happy that he's able to record this video and say many multiple amazing things about my mommy. And now we move on to mines. First, I want to thank my mommy for helping me in a lot of things and helping me get through a lot of issues that I had, and I'm very thankful for that. Next, I'm very glad that she is turning 50 this year, as it is a big milestone to hit, and I really hope that she enjoys it to the fullest that she can, and I am so happy to celebrate it with her. I wish you lots of years to come. Happy birthday, Mommy. I love you. Magong gabi ninyo di anak. Ana, naninituni sa mga bata. Magpaabot lang ko sa ahong birthday greetings sa imong ika-50 katuig nga adlaw na taon. Happy birthday. Manghinaot lang ko nga anak ka kanunay sa maayong panglawas uban sa imong buutan nga bana ug buutan ng mga anak. Salamat ka adjunak sa imong paghago, pagpanarbaho, nagadiin-diin og panarbaho alang sa among tanan, sa pagtuon sa imong mga igsuon o pagkahuman sa mga igsuon, kami na po imong gisuportahan. Salamat ka adjunak sa imong kabuutan, sa imong walay puas nga mga pagsuporta namo. At usab pasalamat sa bukos Ginoo nga may anak kong buutan nga nagpadajon sukad pa sa miadto sa pagsugod og eskwela hangtod karon. Wa jay puas, wa jay panala, wa jay undang sa pagpada og mga suporta para namo. Salamat kaayo Lord sa mga sagasa si kinabuhi, labi na sa ahong anak kasi ana nga murag di pa man rundugay nga usa sa kabata karon ning 50 na dahil sa katuig. Mag-wish lang ko nga tagan pagdugang pang laing 50 katuig sa imong adlaw na tawhan. Salamat kaadyo Lord uban sa maadtong panglawas. Bisag na anay gipamati sa lawas, work lamang gihapon para sa among pamilya, para kanamo, para sa ijang pamilya. Salamat. Hinapunta nga ang Ginoo magauban kanunay sa imong mga trabaho, mga pangandoy ug mga tinguha alang sa tibuok banay. Again, I wish you more another 50 years of happy birthday. Happy 50th birthday today. God bless you all with your family. God bless us all. Hello, maayong hapon atong tanan. Una sa tanan, salamat ko ni Lord nga gipabot ko ani nga ika-50 katuig sa akong kinabuhi. Pasalamat ko sa mga ginikanan nga mga supportive, sa mga igsoon, sa mga ituan sa ilang mga tabang. Thank you so much. O ingon mo na sa mga bisita nga mga niakaron sa may okasyon para sa akong birthday ika-50. I'm so grateful that even sa mga pagsuway, diyan, the Lord didn't leave me, and He always gives me your blessings and guidance. So I pray you guys will gonna enjoy and mabusog tanan og we're gonna have a good time. Salamat kaayo. Thank you. Bye-bye.